A masa in 2020 kum Central Zomus vaihawmna tawh a kibawl ding Khuado ah Khuado tangthu ka gen theih nadinga deihsakna tawh hong seh makai khempeuh tungah ka lungdamna kong pulak nuam hi. Hih banga kong kihel khak manin hampha kisa le angtang mahmah ing. Khuado thugenna kipan pah ni. Khuado thu, Khuado thu thu thumin gen ni. A khatna, Khuado kammal, a nihna, Khuado bangci kibawl cih le a thumna ah, bang hangin khangthakte in Khuado bawl cih gensuk ni. Khatna ah, Khuado kammal, Khuado cih pen kammal nih kigawm hi a, khua le do ahi hi. Khua cih gen masa ni. Zomite in Pasian genna in khuavak kizang a, dawi genna in khuazing kizang hi. Tenna mun le mual pen khua i ci hi. Khuahun i gen ciangin khua pha, khua sia, khua dam, khua lum cih bangin kizang a, mi thupi i gen ciangin zong khuanu khuapa i ci hi. Khantoh nading pilna a kigen ciangin khua phawk cih kizang hi. Tua ahih manin khua ci-in vantung leitung a gawmkhawm nuntakna buppi a huam kammal manpha mahmah hi hi. Do cih ciangin zindona, thupha bawlna le galdona, hong bawlsia theite dona hi hi. Tua ahih manin Khuado pen van le lei kithuah thuvaihawmna ahi hi. Muh theih loh khate le muh theih leitung kituahkhawmna ahi hi. Khuado pen anlak khit diakin kibawl ahih hangin i pu i pate in anlak pawi na ci tuan lo uh hi. Ahi zongin kum khat sung tawntung lo khawh singpuakna mahial khit ahih manin lo khawhna tawh kisai-in kum khen Khuado ci-in la na phuak uh hi. Khuado pen i pu i pate Cimnuai-ah a om lai hun pan kizang khin zo ahih manin tu-in a kibawl zawh kum 600 peuhmah pha dingin kiciamteh hi. A nihna, Khuado bangci kibawl. Khuado pawi pen ni li bang kibawl hi. Khuado pawi bawl dan tungtawnin Khuado i khiatna kitel semsem hi. Ni masa ni pen kigin ni hi a, meilah kisat in zat ding tui kitawikhol hi. Papite in phittum dingte lemkhol uh hi. Hih ni masa ni-in khuai ai dingte in ai uh hi. A nitak ciangin khuamual panin khuaikhau len meilah dekawmsa in khuangtumte nungzui-in khuai ai ahih kei leh tualtek siampite in lamzuanin kigual deudausa in kipai a, tua pen tangsuak kici hi. Tangsuakte hong tun ciangin tualtekpa, siampipa inn pan kipanin inn lusi dongah dawi le kau hawlkhiatna kinei hi. Dawi le kau hawl kammalte, dawi hang cia o, kau hang cia o, inn dawi sia cia o, gam dawi sia cia o, na ni ci ngei, na kha ci ngei, na zun nam sia ei, na ek nam sia ei, na zi ang zuan o, na ta ang zuan o, na khua na tui zuan o ci-in awngkawmin kongbiang dongah delhphei in bengkhia hi. Inn ka dawnah meilah kivakin ngeina music neih bangbang kitum ziahziah in thau neiten thau lawn uh hi. Hih pen muhmawhte dona le innsung siansuahna hi hi. Dawite khuazing kido kihawlkhia in Pasian khuavak pen bangmah kicih lo hi, kikoih hithiat hi. A hangin Pasian pen mihingte adingin thuhoih thumanpha bek a bawl a pia tawntung in ki-um ahih manin thoih lah thoih lo, bia lah kibia lo hi. Dawi pen gilo ahih manin thoih khem bawl zel uh hi. Hih hun sung mahin khuainote enin maikum ading khuahun etkholhna kinei hi. Khangluite in mailam hun ding khualkhol, gelkhol mahmah cih kimu thei hi. Khuailah, ka lo nawl a khuai aw e, sim ngal then, zo ngal then, nang in kumkhua na thei a kong dong e, nang in kumkhua na thei a kong dong e. Ningzu aisa masuanin kong dong e. A ni nih ni, Khuado pi ni zong kici hi. Zingsang tungin nupite han daihawhin a naihuai a sisate an piakna va nei uh hi. Mi sisate zindona a kibawl masa ahi hi. Khuado an pen tampi kihuan ahih manin gilmul vang liangin kine a, Khuado sane mah bang hang ei cih paunak hong piangkhia hi. A nungta laiteng khat le khat lengla kidona ahi hi. An nek khit ciangin sanggam naihuai sung zu le sa kikholh tuah masa hi. Tua khit ciangin tangvalte in nungakte an kholh uh a, nungak lamte in zong tua bang ding lametna tawh a thuhkik nading na kiging khol litlet uh hi. Tua pen zawl an kholh kici hi. Tua banga zawl an kholh a vak khat peuhpeuh a kimuh ciangin a mu tangvalte in inn ka tang dawn ah khuazang zak dingin awng vauvau a, thangpu in cingno zawl an kholh ei ci-in thangpah vangvang hi. Tua zong Khuado a nopna nam khat ahi hi. A ni thum ni, khek leh ni, salukheuh ni hi a, lawmpapi behpapite in behsung phung sunga inn nei lo, zi lei zo lo, an khingkham zo lo, leibat thang bat loh zo lo, cina kum zon cihte a kipan haksatna phukhate ading deihsakna le lunghimawhna tak tawh huh tuakte huh, hilh tuakte hilh hunin kizang hi. A ni li ni, pawi sian ni ci-in dawi le kau khak nadingin tangkopa kiko a, sial khah ni ci-in tungman sial bawlin taiteh phel tun puaksa in siampipa inn ah kipuak hi. Siampipa in khuanawl ah vagui bawl hi. Tua ni pen 11 kihawh thei in thacial nuamten cialin a nitak ciangin lasa in lam uh hi. Khuado late, tukawltawi kumkhua i khenna ningzu khum le aisa aw e, Ning zukhum le aisa aw e, khankhum sawt ciam lai leng aw e, kum kikhen e, sawlkha dang e, zinin vangkhua zong hen aw e, zinin vangkhua zong hen aw e, sian sung tui bang siang hen aw e, tuanpu pate ma bang patsa zota kum khen khuado pawi tuang hong tung, tuang hong tung ta e. Lia le tang aw i kimna maw, cin le ka tuai, tun le ka zua, lam bang pak, lam bang pak ni e. Thumna, bang hangin khangthakte in khuado bawl? Khangthak hunah i bawlna a hangin a nuai-a khuado thupha teng i deihna hang ahi hi. Khatna, mihingte a susia thei dawi le kau, khuazing hawlkhia in, khuavak Pasian in innkuan sung, i khua sung, i minam sung hong makaihna, lungdam kohna le mailam a ding thupha nget ni ahi hi. Pasian bulphuh minam suahna thupha. A nihna, Zomite ngeina kician nei, minam picing khat i hihna a gengen a sutsut i hi hi. UNO in minam khat pen minam picing hi ci-in a kipsakna thubulpite lakah khat in ngeina pawi kician neihna hi a, khuado pen Zomite minam picing taktak i hihna hong kipsak hi. Tua hi a khuado ni pen minam picing le minam kician khat a hong bawl Pasian i pahtawina ni ahi hi. Minampi suahna thupha. A thumna, tangthu ngeina hoih, go le gam hong nusiat i pu i pate tungah zahtak piakna ahi hi. Amau hangin tangthu nei, ngeina nei le minam kician i suak hi. Khang masate zahtak theihna thupha. A lina, khuado ni pen kum khatin khatvei minam bup kikholhkhopna le thathak lakkhopna hun manphapi khat ahi hi. Hih hunah gualnuam in i lungdam khop ding ahi hi. Thathak ngahna thupha. I pu i pate in mailam ding a gelkholh mah bangin khangthakte in i mailam nuntak khuasak zia ding tukawmin a gelkhawm dingte ahi hi. Thuvaihawm khop theihna thupha. Khatna, minam buppi Pasian zindo ni, Pasian tungah lungdam koh ni le thupha nget ni ahi hi. Nihna, i minam sungah dawi le kau banga hong cinasak thei lungsim gina lo, lungsim siate hawlkhiat ni le do ni ahi hi. Thumna, i minam i mailam ding sin thu kumkhawm, zaila sutkhawm, lamsai khawmin thalak khop ni ahi hi. Lina, i minam sungah a cimawh a zawngkhal zawte ading thupha i gel ni ahi hi. I khuavak tung Sianmang in khuado thupha Zomi mimal kim khat ciat tungah hong pia ta hen. Lungdam.